So, welcome back. With us again. So, pali maiko angapo amene tu akana misala ya Trump. I mean, akuti the board of peace. Board of peace. Board imene akuti yantendere umene tu umene afuna amange ku Palestina kuja kumene amaonongano akewo. Alina America umwe amene amatumiza zida kumaononga kumene kuja. Aononga lero li akubweretsa kuti yayi pakhale board of peace. Akuti bongo limene lituna aliyese anachana ma president okwana 60 kuti atengepo gawo and amayembekezera kuti imena 30 atha kuvomera and koma aliyese amene wabwera kuti amange kumene kuku ku Gazako ndikuti abweretse $1 billion. Yes, mwandimva, $1 billion. So pali maiko angapo amene ndithu akana and timafanso tikambe nkhani kukhudzana ndi za board of peace imene kuti makamaka ikuni ndi chani makamaka komanso Trump akufuna kuti apange achieve chani. So first of all tiyang'ane zokhudzana ndi iwo amene afuna amangire ku Gaza. So ndakupasa ndi picture imeneyo ila structure imene picture imeneyi akuti ndi imeneyo afuna kukhalire ku Gaza. Mutakuona zili mwina mwa yero muchoncho akuti kwenda kukhale ma airport, kwenda kukhale zima building, ma institutions, kwenda kukhale malo sangalalira, kwenda kukhale choncho mutakuona mmene wachijambula chija kwenda kukuli nyanja. So iwo akuti Trump aganiza kale wana kuti umene iwo mmene angakumangire ndithu kutha kumuoneka choncho ndikuti actually it's so the guy is just selling the dreams to people. Akwagulitsa anthu maloto amene azinthu zimene zikufunika kuti zichitike maybe in because ndalama imene kufunikira atha kumanga ku Gaza kuti mo 3 years makamaka anthuwa akakhala kuti ndalama ja asonga. Komano first of all tikambe pano kuti is this what we really need? Komano kuti izi zinthu zimene zikufunikira panopa ku Gaza panopa kulibe dziko. Panopa anthu ku Gaza zimene akufuna nditendere 1. Ku Gaza panopa afuna madzi, afuna magetsi, afuna umoyo, afuna kukhala. And now wina akukamba nkhani kukhudzana ndi akuti board of peace iti mine kubasti khazikitse kuchitawo ndi makuti panopa inu mungathandiza bwanji anthu aku Gaza. Panopa mungathandiza bwanji anthu amene akhala m'matenti. Panopa how can you help them? Osakamba zokhudzana ndi izi zoposa zokuchitika apa zina Trump's. So actually I think akufuna sabange a kind of dominance yapa dladea imene akufuna apange bypass UN. Yes, mandiva mene pocho. So anthu ambiri apanganalyze kale zimene afuna apange Trump akufuna akansule chinthu china chake chimene cha UN kumene dziko lonse limakhala pansi kumakambirana kumayika malamulo amene tingagwiritse ntchito. Trump afuna akansule chinthu chimene chocho kenako ayambitse chake chochita kuti board of peace. Anthu amene aitulukira kale kuti Trump uyu afuna atipange zakudza kuti board of peace yawo sada join nawo. Yes, mwandiva penepo sada join nawo. So oyamba ndana amene sada join ma European allies. Maiko aku Europe azinzawo America ndamene choyambilira sada join chifukwa aona kuti izi zinzopambana kwambiri. So tonse tikhale pansi tikhale pansi okay tithandizire timangete build Gaza timange makuti Gaza ayo inapholisidwa ndi nani? Inapholisidwa ndi ma Americans omwewo ndi ma Israel. So we can just say kuti ndi ma Americans omwe fachi panda ma Americans wende kuti Israel sindakapholisa fa zida zimechokera kwa America komweko. So ma European allies aonakala kuti izizi actually ndizinthu ndizo pambwana. So number 2 dziko limene sinajoina komweko ndi Russia. Yes, Russia naita nakuti amubwere nanunso mukhale member wa board of peace komano pafunika kubweretsa ndithu $1 billion. Russia yangoti takagwerenuko imene ndizoposa kwambiri. So sina join. Number 3 ndithu paliso India ndithu sina join so ndithu ala ndeja chimenecho sana join. Komano Pakistan ndimene joina $1 billion ayipeza kuti pamene so that's it. So iyeyu komanso China chimene makamaka anthu sakujoinira board of peace imeneyi pali chinthu chimodzi. Okay. Global institution kapena global organization. Organization chimene maiko onse dziko lapansi limene akufuna chikhale cha
tena kuti yani kuti sometimes okay tena kuna kuti chi organization chimene chicha globally chimene chilicho cha dziko lonse anthu ma president aliyense amene okhala iko pati okhala mtsogoleri komano popanga malamulo komanso zina ndi zina pamene onse amene okhala iko awene okhala anthu oti athawika lamulo komata guys teni tonse tagwirizana kuti ABCD zimakanakana kuti umene amapita kuja kumene kuli maiko angapa amene ndi timati veto power maiko kwana 6-7 koma papa zoti anthu akuyankhulabe kuti bwanji maiko amene apanga decision makuti koma sono ya board of peace ya Trump akufuna akhale kuyekha. Trump akufuna apange chair. Trump akufuna azibwesa decision ina iliyonse yochitika kumeneko kaya kuti zatani kaya iye ndi amene akudziwa zoti ineyo nditha kupanga izi kama sindingapange izi. Iweyo ulibe say, iweyo ulibe like nothing. So anthu aonakala kuti alla Trump uyu akatilowesa mu board of peace chakechi ndoti it means kuti tonse atika nkhwapa. Zimene akufuna Trump zimene dominance atonse atika nkhwapa. So akatika nkhwapa kena kubasa zitolamulira. So therefore zimene akupanga maiko ena ozindikana kuti ifime sindingajini nawo zimenezo action zopepera. By the way, upo an example ina pali Mark Carney amene ndithu ndi prime minister wa dziko la Canada. Yes, anamwita napoyambirira after kumwita naso kena koso ananena kuti basi the cancel invitation yako the cancel like inenda cancel Trump. It means chinthuchi but sanafuse munthu maganizo kama na chancha ye alipo yekha basi ndamene akuyendesa chinthu chimenechi board of peace. So amene iwo amukansula why amukansula prime minister wa Canada ati 40 years ndithu makamaka kumapereka ma statement odzudzula komano nkhani ndiona Mark Carney akupereka ma statement odzudzula Trump akuti panopa zikuoneka kuti dzikoli likumayendetsedwa ndi mphamvu basi osati malamulo sovereignty kuti awa ndi 7 koma zimanisa mphamvu zawo nake foti ali ndi economic amene ali ndi strong military. So Trump prime minister wa Canada izozo ndi zimene wakhangati akumudziwa Trump even bankhani kuzati Greenland wayankhula kwambiri zina zimene amayankhula ndikupasana baba zimene zapangisa kuti Trump amukansule ku meeting imeneyi. Alright, ku board of peace mwamba amene basi I think we namukansula. So it means kuti munthu mmodzi kama ine mphamvu basi ndamene azizamula chilichonse. So maiko ena ngorala izi ndizopusa kwambiri. So sana pange nawo participate. So maiko ena also tukuzozorefa ma response tuliga ma response kuti aziyankha morana kuti situkudziwa. Let me be direct. We are in the midst of a rupture, not a transition. Great powers have begun using economic integration as weapons. Tariffs as leverage, financial infrastructure as coercion, supply chains as vulnerabilities to be exploited. The middle powers must act together because if we're not at the table, we're on the menu. We compete with each other to be the most accommodating. This is not sovereignty. It's the performance of sovereignty while accepting subordination. So guys, thank you so much. Cameras.